Opo. Ay. Dali. Usap tayo. Usap. Opo. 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 Mami. Mami. Opo. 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 Anong kat mo, be? Mami. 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 Opo. Ay, naku, ang dami. Ay, ang dami. Ay, ano? Opo, Pinipigilan niyo ikaw. Antok na ikaw. Sleep na tayo. Ha? Sleep na tayo, ha? Uy, di. Mami. Mami. Ayan na, pagod na ikaw, pagod. Pagod na ikaw, be. Sleep ka na. Mami. Sabi mo, mami. Opo na lang. Opo. Opo. Ano? Uy. Dede na ikaw. Dede na. Uy. Ano? Opo. Opo. Mami. Ay, naku. Ay. Ano yun? Ano yun? Opo. Alo, arte ba yun? Opo. Ay, naku, arte. Opo. Lagyan mo dito yung tama. Opo. Ang dami mo kasing timpla mo. Tatlo na dinimpla ko dyan. Mami. Opo. Mami. Aray ko. Nani? Mami. Ano, mami? Mami. Mami. Opo. Nani? Opo. Pagod na. Sleep na. Good night. Good night, Hoyer. Good night, baby Hoyer. Good night na. Patay na natin ilaw. Patay mo na. Patay na ilaw. Kiss na, kiss. Good night, Hoyer. Good night, bebe. Opo. Last opo na. Last. Opo. Mami. Mami. Ayaw na, ayaw. Ayaw na. Ayaw na, bebe ko, no. Pagod na ikaw, no. Napagod ka na. Antok ka na. Isip na tayo. Antok na.